Chin COVID response tawlrelnak in hiti vek tonkhawm awknak leilung tlun hmunkip in ka ti mai ding i, hmuhawknak kan neih hi a sunglawi tuk ka ti. Thusimnak tawite caan tla in pek tikah ka lungawi hleice. Hi COVID-19 ti hi kan rak thei hi nikum lamah Tuluk lam in a thawk e an ti, America in a thleng e an ti. So America ah cun kan va feh ve i, va airport pawl ah minung um lo. Ka fapa thawn kan si, kanmah pa fate lawng tla hi vanzam ah hin kan to caan tla um i, thih hi a phang tuk lawmmam i, cucun hmun dangdang tlawn khal cu theih nawn lo i, America ah khan ni 44 kan tang ta a si. Seattle pawnte ah khin Riverview Baptist Church khan hmun kaupi an nei khatawk ah khan ni 44 cu kan rak um i, vanzam phit ṭheh, leilung tlun pumpi ah an feh nawn lo. Cucun a feh hmaisa bik a um an ti, Myanmar tanzung thawn kan tawlrel i, cucun San Francisco ihsin Seoul ah, cutawk ah cun airport khal ah cun minung malte hmaituam aw ṭheh, PPE thawi to tla an um i, Korea kan thleng, minung khal cu um lo. Cun Korea ihsin Rangoon ah, Rangoon kan thlen cun inn lam khal lut nawn lo in quarantine ah ni 21 ti khan nikum lamah khan ka rak tong ve. Cuti cun kan ram Kawlram ah hin a rung lut deuh deuh i nikum lamah khi cun a zia deuh ngaingai. Nan tuikum ah cun India ram lamah nasa tuk in a thleng, kan ṭih tuk lawmmam. Cun kan ṭih tuk lai ah Kawlram ah hin meithal thawn doawknak le thihnak a tam tuk lala. Cucun Ṭahan lam a thleng, Falam lam a thleng ti si. Kan rualpi ṭha ṭha, mi an ah khan Pathian hnaṭuantu pakhat in rak sim i, Sia Sui, tu hi Laimi rawngbawltu, Pathian hnaṭuantu 141 kan thi zo kho i ti. 129 lawng rak si lo. Cucu tuisun lam ah kan um ve ta cun 140 le ti kan rak si ding. Cuti kha rung si tikah cun ṭih hi a nung tuk, ziangtin Falam lamah, Ṭahan lamah, khualtlawn khal theih nawn lo. Rangoon ta rung thleng ding si kho ti kha tuk a sum. Cucun a rung thleng ngaingai. Cutikah kannih khal cu kanmai Taiwan a rung thleng ta. Ziang khal le ṭanlaknak ah tiin Christ servants ti kan din pei kan ti nau le pawl thawn. Bible calettu pahnih an tel, missionary pahnih an rung kir, Bible tlawngta pali, Bible tlawng sayamah pathum rawlsuangtu ah ti vek khan khati tete khan missionary fale ti khan minung 13. Cucu kan rak phuai ve i, kan rak ding ve i, ven pahnih kan ret i, kan Bible tlawng kha zungah kan hmang i, rawlsuannak ah khatiin rawlsuang thei lo pawl kan va pe ding, kan va puh ding kan ti. Kan ruahnak ah cun fate takten kan rak ti ding kan ti. A rung thlen taktak tikah kan ṭuanmi kan Laimi lakte, kanmai kiangkapte lawng a si ko nain. A nasa tuk lawmmam i Ṭahan lam, Falam lam i pumpi aw volunteer pawl kan theih rero tikah han salam ka pe hai hi ka upat tuk lawmlam i thihnak lakah an feh rero si khawh ka ti. Cucu kan hnen a thleng ta. Ka nau le minung 13 thawn missionary dang pahnih kan cah bet 15. Cucu kan mawtaw pahnih thaw cun khatlam an feh, khatlam an feh lai khatawk oxygen kan ṭul ti, khatlam a tlan lala oxygen a cem. Khalai ah rallokap pawl in oxygen pawl an kai ti vek si lala. Lamzin an feh lai ah an kai, an mawtaw an kai. Khatlam ah oxygen ṭul ti si, khatlam ah oxygen ṭul ti si. Nikhat ah hin telephone kei ve hman cun voi 50, voi 60 ti ve ka rak dong ve. Kei inn ihsin telephone rak ṭuan ve. Aw, a va nasa lawmmam em, thuanthu le si ta lo, mang le si ta lo, ka ti. Ka thinlung rung langmi cu mission timi hi hi si ko lo so. Thufim bung 24 cang 11 ah thihnak lam i dirhmi pawl cu run suak aw ti si. COVID cun thihnak ah dir rero i kan rual ṭha ṭha mi zan i kan biak rero mi tlan cem mai. thah ding ih thlukmi pawl kha dirkir aw. COVID in a thlu hai. Nannih in himi cu kan thei hrimhrim lo nan ti a si ahcun, thinlung cuaithlaitu pa in cumi cu a ngaihtuah lo ding maw? Nan nunnak kilhimtu pa cun cumi cu a thei lo ding maw? Cule anih in mikip anmai thil ti bangtuk in a rul leh lo ding maw? Hihi ka thinlung ah a um ih Christ servant, Khrih siahhlawh pawl ih kan hmuitinmi le kan tim cu si. Tunah COVID cun thi dingin a hruai rero. A thluk hai. Cumi ka dirkir aw ti hi. Cucu oxygen kan pek rero, zan ah oxygen a cem. Cun Rangoon ah hin Falam Rescue Team an din. Falam pawlpi mino pawl an din phuaih hnih. Cutaw cu pawl thawn telephone phone aw in cu khal in daih cuang lo. A vanglai taktak khat lamah, khat lamah, khat lamah ti si. Aw, oxygen pek man lo ruang ih thi, oxygen pek thei lo ruang ih thi, cun oxygen pek ruang ih hung dam sal ti vek hi hmuh ton ding hi a rak um ih, khat lam feh lai a thlan hmual ah, khat lamah himi hin kan nunphung in siatsuah thluh ih, Khristian nundan mawi khal in siatsuah thluh ih, kan nunphung lawng si lo, kan thih dan tiang in siatsuah ṭheh. Ka suahpi rori ka nau hrehre. COVID in a rung na ve. Ka fale ka nau le dang pawl in ra hrimhrim hlah. Amah rori khan ka ui ra pan hlah, a ti. Cucu telephone cun ka bia ṭheu. A hnakiang thla ka camsak, in thihsan. Mitthli tla rero cu a thlan khalah ka feh thei lo. In dawn, na feh lo ding, na feh le nang na kai ding, ti si. Kan thih phung khal hi in siatsuah ṭheh. Hi Kalaymyo ah, Rangoon ah, Falam ah, kan mi ṭha ṭha thlan hmual khal ih sunglawi tak ih phum ding le caan hman ding khal cuvek khal um hlah. A zan zan in hrekkhat tla cu siung ah an thih cun ur men ding ti si, in ursak men. Cumi cu tu zan ah volunteer pawl an ṭuan dan hi a nasa tuk. Thihnak lak ṭih cing in si an feh ve. An ṭih lo a si hrimhrim lo. PPE khal cu an hruh ve ko, an hmai an tuam ve ko, ṭih le khur cing in inn ah an va feh tikah nupa an thi, an fapa lawng a um. Zokhal lengtu um hlah. Pastor te nupa an si, an member khan ra pan ngam hlah. Cumi lakah cun pumpeuh mi pawl cu an ra ih thlan hmual ah. Pumpeuh pawl hi cu salam ka pe hai si. Kan zaten kan fak cio ko ding. Cumi rualrual in tuzan ah sum le pai a ṭangtu pawl hi fak nan um tuk, fak an um tuk. Kannih Christ servant te fate tak kan si. Cumi men hman in ting 800 kan cem ve zo si. Cucu a cem hi a rang tuk, vik, vik, vik ti si. Oxygen kha a lak ih ngah men ding hman cu bu khat te han ting 5 le 50 ti vek tla in kan lei men. Loh theih lo a si a rung thlen tikah cun. Hihi ziang ruangah kan ṭuan, thi ding ih dirh rero mi pawl run suak uh ti si. Bawi Jesuh in leilung tlun ka rat saksan cu renmi si dingah si loin mi rian dingin ka ra a si. Mi Fapa hi a nunnak tiang pe dingin ka ra a si. Curuangah milai kan damsan hi mai hrangah nung ding si loin midang hrangah nung ding rak si. Ministry, rawngbawlnak ti khal hi serving other people, helping other people, living for other people. Midang hrangah ṭhahnem, midang hrangah nun hi kan damsan a si. Ruangah hi COVID kan donak le COVID mission hi kan telnak hi mitu thusimtu sim kha nei na cing ih kan bawm lo ahcun ziangtin so Pathian ka duh aw kan ti thei ding. Cun treatment, vaccine khal hi dawh ding a um cun dawh lohli ding si. Dawh thei ngah thei umnak rang a rang thei bik in tuah lohli uh ti thak lo pe duh. Kawlram lamah um lo, tunah hrekkhat cun kannih kan ngah ve lo, kan duh zet. Thusimtu bung 7 cang 17 ah, luarkai tukin sualral hlah awla, luarkai tukin aa fawn hlah. Ziangah na caan kim hlanah so na thih ding? Hi khal hi treatment, oxygen pek awk, si le vai ei ti vek tla hi Pathian in a tuahmi si. Sualral tuk hlah aw, luarkai tukin aa hlah aw. Hi vek a ṭul lo kan ti men a si ahcun, ziangah so na caan kim hlanah na thi ding maw si? Thi lo ve, himi cu na tuah ding a si ti hi treatment si in ka thei. Cuvek si le vai oxygen hmang rero cingin, sum le pai hmang rero cingin, thla cam rero cingin, zan it loin thla ka cam tla hi a tam ve nawn. Keimah ka vuangva pawl, ka suahpi pawl an rung nat tikah, rualpi ṭha an nat tikah an thi thotho. Thinlung a ziang tiin, Bawipa hin in that maw si? Pathian kan sual ruangah in that sisehla a nung kan um lo ding. Ṭahhla bung 3 cang 22 ah a zah ngaihnak a mercy ruangah hin kan rialral thluh lo rak si men. Kan sual ruangah Pathian in thungrul sehla a dam pakhat hman kan um nawn lo ding, a ti si. Cutikah hiti vekin siatnak a thlen tikah the providence of God, the sovereignty of God, Pathian cu ziang hmuahhmuah a tlun ih lal a si. Amai permission um loin ziang kha a thleng thei lo ti hi Pathian thu Bible a zumtu cun kan zum a ṭul. Cumi parah kan ṭhum awk lo cun leilung thlun a har tuk. Pathian ih remtinak le permission will tel loin a cozah rori khal, Satan ramhuai rori khal a cang thei lo. Kan thihnak khal hi, kan tuarnak khal hi Pathian remtinak a si ti hi kan ṭhum awk a ṭul. Isaiah bung 6 cang 1nak ah Uzziah siangpahrang a thih kum ah Isaiah cun Bawipa cu a lal tokham ah to in ka hmu a ti. A thih hlan kul sung kum 50 le kum 2 a uk sung khal a to ko. A thih khal a to ko. Curuangah tuihsun ah kan ṭhat lai ah, ram a ṭhat lai ah, kan sipuai a ṭhat lai ah, kan zirnak a ṭhat lai ah, kan harhdamnak a ṭhat lai ah Bawipa cu a lal tokham ah a to. In run zoh ringring leilung tlun hi. Kan thih lai ah, kan nat lai ah, COVID in kan thi cuahco lai ah, ral in kan thi rero lai ah Bawipa cu a lal tokham ah a to thotho. Ziangkim a tluan caan lo a to a si lo. Ziangkim a tluan lo caan, minung hmui a ṭha lo tuk kan ti lai caan kha a to thotho. Curuangah ziangkim thuneihnak neitu Pathian si ti kan ṭhum awk ahcun Pathian cun tunan van a run zoh ding ih ka thil tuahmi hi a va mawi ve, ka thil tuahmi hi a va ṭha ve, a ti ko ding. Kei cun ka zoh tikah Tahan thil umdan, Falam thil umdan, Rengkun thil umdan ṭha ka ti lo. Ziangah kan mi ṭha ṭha a kum no tete an thi. Ka nau rori tla thil tam tuk a tanta, a ṭha ka ti thei lo. Asinain Pathian lam run thlir cun a lal tokham a to thotho. In run hmu, kan ṭah lai in run hmu, vansang lam ih kan feh rero ah in hmu, oxygen kan daih lo, vansang lam kan hawl in hmu. Pathian cun a ṭha e, ka thil tuah hi a ti ko ding. Kannih cu atu lawlaw seng lawng kan hmu. Pathian cun hlatpi hmailam tiang a hmu. Curuangah nat a tuar pawl, thihnak a tuar pawl, himi ah hin ṭhum aw dingin thazaang ka pe aw duh. Cun kan thi tikah hin a thi pawl, a tuartu pawl, Hebru bung 11 cang 37 ah, Hebru bung 11 kan siar tikah thihnak taktak kan hmu ih an hrangah hin leilung tlun hi umnak tlak a si lo, a ti a si. Mathai ṭan bu ti si Kawl Bible ah. Not deserve. Leilung hi an hrangah hin a tlak nawn lo umnak ah, a ti si mai. Pathian fale pawl, a hnaṭuantu pawl, thimi pawl hi tawk seh, leilung tlun ah hin cun a tlak nawn lo. Cun thihnak thu ahcun Pathian kut ah mi Job 14 ah, nunau bung 14 cang 1 ah, nunau hrinmi lai cu buainak ih khat ni malte sung hrang lawng a si. Anih cu pangpar vekin a rung um ih a vuai hlo. Anih cu thlahlim vekin a tlan ih a um pehzom lo. A dam sung ni zat cu relcat cia a si. Ziangzat a dam ding, a ni zat khal relcat cia a si. A thla zat khal na hnenah a um. A caan bikhiah na ruat cia, a ni in a lan thei lo. Curuangah Pathian ruat cia a ni le a thla le a second le a minute tiang khal Job bung 14 cang 5 a um a si ahcun, a lal tokham ih to ringring thotho pa cun in run hmu ringring. A duh ahcun mithi khal a kai tho thei. A duh ahcun mi na ziangvek khal a kai tho thei. Sinain kan thih thotho tikah himi ah hin kan ṭhum awk a ṭul. A caan bikhiah a ni kan lan thei lo. Hi ziang ruangah ti cu, atu ah ka tuahmi na thei lo ding, leh hnu ah na thei leh ding, John bung 13 cang 7. Ka thil tuahmi atu ahcun na thei lo. A san ka tuahnak san van na thlen tik lawng na thei leh ding ti tla hi van kan thlen tik lawng kan theih dingmi an um a si. Hi in tansantu pawl hrangah leilung hi an hrang umnak tlak a si lo. Hi a thi ka rel thei tawk sisehla caan a mal tuk ruang ka lung a awi e. Pathian thluasuahnak in pek sak hram seh.